Tere tulemast vaatama Premium liigale pühendatud saadet Silm peale. Täna keskendume me ainult ja ainult sellele, kuidas krooniti uus Eesti meister. Igatahes siin Hiiul on kõik suureks lahinguks valmis seatud ja nüüd vaatame, kuidas terve päev välja nägi. Lahing kujunes Nõmme Kalju jaoks suureks ja meeldejäävaks. Kodumurul peetud matš juba neljanda koha kindlustanud Narva Transi vastu tuli ilmtingimata võita, et kindlustada Eesti meistritiitel konkurentide abile lootmata. Häälestus oli Nõmmekatel võimas ja tahtmine metsik. Nii näidati koht piirinindlastele kindlalt kätte ja toodi võidukarikas pärast 6 aastat tagasi Nõmmele. Pidustused olid vägevad ja unustamatud. Tõsi, kõik ei läinud kogu aeg lepase reega. Täna lubati erand korras meid enne matši Nõmme Kalju riietusruumi, kus mehed valmistusid suureks tiitli lahinguks. Siin on näha mõned jalgpalliskeemid, mida ehk väga suurelt ei tohi näidata. Aga iga mehe kapi juurest me leiame teda motiveerima pidava sildi, mis on tehtud siis klubi enda inimeste poolt, et neid täna inspireerida ja jõudu anda. Ja motivatsiooniks on välja pandud ka 2012. aasta Eesti meistri karikas. See on koopia, igatahes peab olema see asi, mis mehi innustab ja annab jõudu, et üle 6 aasta tuua tiitel tagasi Nõmmele Hiiu staadionile. Nõmme Kalju selle hooaja 2 vaieldamatud võtmemängijad, Maximiliano Uge ja Liliu, istuvad kõrvuti. Ja vaatame, Ugele on kirjutatud Practice like a champion, treeni nagu meister, nagu champion. Ja Liliu sõnum on palju lihtsam, palju konkreetsem. Sa lööd 100% võimalustest mööda, mida sa peale ei löö. Lihtne jalgpalli tõde, tahad väravaid, tuleb peale lüüa. Kes täna võidab? Kalju! Kes teie lemmik mängijad Kalju meeskonnast on? Liliu! Liliu! Aga miks Liliu? Kui Kalju täna võidab, mis siis juhtub? Võidab! Just nii! Kas te olete mänguks valmis? Kui lisaminutitel FC Levadia vastu Kalju hooaja ehk ühe meeldejäävaima võidu toonud Aleksandr Volkov kepitoel tribüünil koha sisse oli võtnud, algas ka suur vaatemäng. Ent juhtus nii, et mängu 17. minutil jäi Nõmme Kalju virtuaalselt juba tiitlist ilma. Nimelt asus FC Flora Kadrioru staadionil samaaegselt peetud suures Tallinna Madinas ehk derbis FC Levadia vastu Rauno Alliku väravast 1-0 juhtima. Aga nüüd tuleb terav pall ja on üks olemas! Esimene on olemas, värav loeb Rauno Alliku ja 17. minut ja vastu ootusi, vastu mängu käiku. Läheb Flora seda kohtumist 1-0 juhtima. Levadel seis ikkagi päris apu ja nüüd tuleb ikkagi panna turm tuli peale. Kui tabloodel jäänuks seisud ka lõpuvile korral samasuguseks, siis oleksidki nõmmekad ihaldatud karikast ilma. Kulus aga 7 minutit ja Kalju oli tiitlis taas kinni. Hooaja jooksul tähtsaid väravaid löönud Marko Brõtan tegi seda jälle. Igor Subotin riputas karistuslöögi kasti ja Horvaat tegi ülejäänu. 1-0. Subotin selle palli sinna karistuslöögi, saab esimene olemas ja tuleb ära. Ja kes see on? Marko Brõtan on see, kes see värava skoori avab siin Hiiu staadionil 24. minutil ja loomulikult publik tuleb sellega kaasa. Tribüünidel rahvas juubeldas. Osake raskest favoriidikoormast langes õlgadelt.
ja kui 10 minutit hiljem tegi Lilium Maksim Tšeresovi libastumise järel seisuks juba 2-0, siis ohkasid Kalju poolehoidjad veelgi kergemalt. Liliu jaoks oli see hooaja 31. tabamuseks Premium liigas. Just nimelt selle tabamusega võitis ta ka suurimate skooritegijate arvestuse Floraka Zakaria Pegliarešvili ees. Nõmmekate elu tegi ka lihtsamaks FC Levadia ja nende mängumees Kando Peala, kes paralleelses kohtumises Floraga 51. mänguminutil seisu viigistas. Nüüd pidanuks juba juhtuma väike ime, et Kalju tiitlist ilma jääks. Nad pidanuks kaotama. Liinule, oi, vastu latti läheb see. Uhke värav oleks siit tulnud, aga need jäävad oleksiteks. 32. värav sel ohal Premium liigas oli lähedal Liliul. Ja võimalik veel ja uuesti latti ja raamidesse ja siit tuleb ikkagi ära. Siit tuleb ikkagi kolmas ära ja see autor on kapten Maximiliano Uche. Ja kui 13 minutit hiljem Hiiul Kalju kapten Uche pärast latti tabamist tagasi põrkunud palli ise ka väravaks realiseeris, siis oli asi just kui otsustatud ja tagasi teed enam polnud. Viis minutit hiljem lisas Vladimir Avilovi asemel keskkaitses alustanud Deniss Djapkin 4. naela transi kirstu. Üleolek oli selge ja konkreetne. Kümne kaheksandal minutil lõi Aleksandr Zakarljuka transi eest küll kenasti ühe värava tagasi, ent sisuliselt see enam kedagi ei huvitanud. Hooaja kokkuvõttes neljas koht tähendab transile, et pärast mõningasi mõõna-aastaid ollakse tipulähistel tagasi. Nii kõrgel tabeli kohal kui neljas lõpetati viimati 6 hooaega tagasi. Samal ajal seati meistrikarikat juba autasustamiseks valmis. Roosad lindid seoti sangade külge ja nimeplaat kinnitati alusele. Aga täpselt samal mänguminutil langes hetkeks juba meistrikullas kinni olnud FC Flora pronks medalitele, kuna Kirill Nesterov lõi FC Levadia 2-1 juhtima. Krulov vahelt lõige, pall kasti ka Debelkole ja Debelko paneb poistist ära ja Nesterov lööb 2-1 ära! Kirill Nesterov läheb ära 88. minut ja no Levadia ikkagi pööras selle mängu hetkeseisuga, on pööranud täiesti pea peale ja langetanud valitseva tiitlikaitsja kolmandale kohale. Ja mänguseis enam ei muutunudki. Ehkki täitsa lõpu eel korjas hooajaga 28 väravat kõmmutanud ukrainlane Roman Debelko rumala punase kaardi. Seega suhtis hooaja eel suur favoriidi staatuses olnud ühendklubi FC Levadia endale välja võidelda lõpuks hõbemedalid. Vaevalt rahuldab Aleksandr Rogicit ja tema meeskonda teadmine, et just nemad võitsid liiga hooajal enim mänge. Eesti meister jalgpallis aastal 2018. Sergei Frantsev peatreenerina esimest korda Eesti meister. Ja pidu saab alati Hiiu staadionil. Hiiul said lõpuvilekõlades Nõmme Kalju mängijad, fännid ja tugipersonal alustada 6 aasta järel suuri pidustusi. Peatreener Sergei Frantsev võis lõpuks rahulolevalt naeratada silmanurgas heldimuspisari jooksmas. Mis sa meeskonna kohta ütled? Väga tublid olid täna poisid. Super, super mängs. Nägid ise, kõik olid valmis, võite täna tiitlid ja me tegime seda. See on tiitel, mis jääb kauaks meelde. Kas või juba fakti pärast, et Nõmme Kalju ei kaotanud hooaja jooksul mitte ühki kohtumist. Kokku 25 võitu ja 11 viiki. Väravate vaheks plus 82.
sa oled siin klubi juures olnud nüüd aastaid, et see on üks, ma arvan, õnnelikumaid hetkeid üldse. Ei, absoluutselt, koduväljakul ka viimases voorus, absoluutselt väga hea. Mis siis täna nagu selle võidu tõi või mis Kalju selle hooaja edusaladus on olnud? Kaotas, et ta läbinud terve hooaja ja viimas mängus iga mängija sai aru, et mis on kaalul. You must be really, really pleased. Thank you very much. It's a day to remember for the rest of my life. Everything we went through this year, we just could finish like this. I'm very happy for my team. I'm very proud of them. And within the last match, you finished the league as a top scorer. Well, as I told before, you know, first thought I was about to win the league. And now it's just a perfect year to finish the league as a top scorer as well. And it seems that Kalju has given you a lot and you have given a lot to Kalju. Yeah, I appreciate everything Kalju did for me, all the opportunity they gave me when I came to Estonia, and I couldn't give any less for this. Seejärel andis meistri karika Kalju meestele üle Eesti Jalgpalliliidu president Aivar Pohla. Your goal was the first one today. After that, you were sure you were coming to be a champion. Yeah, before the game, we decided just we play all together, one for all together, and it's not important who will score. Just play compact, and we know that we can win, and that's it. Please describe the team. Who is the champion now? What kind of team is that? We are all together, and that's it. We are, in all season we play every game like all together, and we have good coach, good team, and that's it. It must be a very, very proud moment for you. You've been here for a couple of years now, and finally a champion. Yeah, also for the year that I came here, I lost the championship last game against Infonet, but today was like a revenge also for myself and for the Kalju, and we done finally. So I'm really happy. You cannot describe this moment. Really, really, really proud. Really, really happy. Of course, everybody's happy. You know, when you win, and also we stay all season up on the table. We don't lose no one game. So better than this, we cannot ask nothing. And friends in Italy, they will be hearing this speaker for a long time. They will wait me in Italy, and we'll go celebrate together. Meeskonna võidukas sõjahüüd tehti fännidega ühes koos. Olen mitme korralt pöönud küsimuse vastama, et kumb tiitel oli siis nagu parem esimene või teine. Mõlemad on meie jaoks esimesed, kuna esimest korda me võidame tiitli praegu Nõmmel, nii et see on meile täpselt sama magus kui see 2012 tiitel. Timo, tulid, nägid, võitsid. Veni vidi viitsi. On seda ennegi juhtunud ja tegime jälle seda. See on mingi sinu fenomen siis, et tuled ja võidad. Kui sa midagi teed nagu südamega ja sul on õnnestunud, et sul on su hea meeskond, siis kõik asjad võimalikud! Venelasest peatreener Sergei Frantsev on tänaseks juba aastaid Eestis seda ametit pidanud. Nüüd suutis ta kunagise Sillamäe Kaleviga võidetud hõbemedali üle kullata. No ja ещё раз повторяю, что я ещё раз повторяю, что мы достойно. Вот, и благодаря, что и стабильный состав был. Вот, не всегда, правда, обойма у нас, но тем не менее за счёт высокой самоотдачи ребята решили забрать. Nõmme Kalju tiitli pidustused on tõelise hoo sisse saanud, kui staadionilt minnakse juba traditsiooniks saanud kahekordse bussiga Von Kleini kuju juurde, et sinna panna sall talle kaela märgiks, et Nõmme on 2018. aasta Eesti meister.
Nõmme Kalju president Kuno Tehva jäi salli Nikolai von Kleini kujule kaela panemisega veidi hätta. Pikkusest ei puudu. Välja aitas klubi pikim mees ja neljanda värava autor Japkin, kes viis alustatu lõpule. Heldur, see vist on üks uhke päev küll. On küll, jah. Mida Nõmme inimene praegusel hetkel tunneb ja eriti veel inimene, Nõmme spordi inimene? No süda on soe ja ikka siit läbi Nõmme sõit, see oli juba elamus nagu. Ja Nõmme Kalju tegi suurt nime ikka Nõmmele. Suur tänu neile, tublid poisid. Mängijad ja fännid jätkasid üheskoos pidutsemist. Sain ma fänniks, siis ma sain korra maista seda rõõmu ja nüüd oli siis 6 aastat vahet, et see oli väga pisarad silmis, ma ei saa, see on, seda ei ole võimalik kirjeldada. Mis siin siis selle asja juures nagu võlub, on see mingi emotsioon või mis värk sellega on, et ja miks Kalju? Ei, no, mina olin kunagi see inimene, kes arvas, et jalgpall on täiesti mõtetu mäng, sest et 9 minutit jooksevad, 0-0 on seis. Ja siis ma sain, mingil hetkel ma sain aru, et need 0-0 mängud võivad olla väga põnevad ja see võidurõõm ja kaotus, see on sellised emotsioonid, mida sa lihtsalt pead kogema, et sellest asjast aru saada. Kui emotsioonid vaibuvad, vaatame numbreid. Mis siis tõi Kaljule võidu? Nõmme Kalju teenis hooaja vältel 108 punktist 86, ehk kaduma läks 22. Kes need ära võttis? Kui vaatame mänge medalikolmiku vahel, siis FC Levadiale ja FC Florale anti omavahelise 8 mänguga ära 10 punkti. Tabelis 2 punkti kaugusel lõpetanud FC Levadia samanäitaja kahe lähirivaali vastu oli 15 punkti, FC Floral 17 punkti. Jalgpallis öeldakse, et tiitleid võidetakse ja kaotatakse sellega, kuidas lähevad mängud alumise otsa meeskondade vastu. Seekord räägivad numbrid aga teist keelt. Hoolimata Kalju kaotuseta hooajast oli just Flora ülejäänud 7 klubi vastu efektiivseim. Nendele anti käest 8 punkti. FC Levadia andis 9 ja Nõmme Kalju 6 viigiga 12 punkti. Seejuures Kamba peale võttis enim medalimeestelt punkte Narva Trans, Viljandi Tulevik ja Pärnu Vaprus, aga ei ainsatki. Seega võib väita, et Kaljule tõi tiitli suurepärased esitused lähimate jälitajate vastu. Siiski võitis FC Flora ühes arvestuses kindla esikoha. Nimelt meeldib publikule tihti lugeda ka ise ennast. Seekord said suurima numbri kokku floorakad. Just nende kodumängud olid enim külastatud. Pikalt külastatavuse poolest populaarseim olnud Kalju langes selle aastal kolmandaks Tartu Tammeka taha. FC Levadia oli selles arvestuses 5. Milline mõju saab olema uuest hooajast kõigi klubide juures tööle asuvatel kogukonna juhtidel, saab olema huvitav jälgida. Meistrivõistlused, mis lõpevad selliselt, et viimase voorujel on kõik lahtine ja sellest tekib nii palju sellist emotsioonide kuhjumist ja nii edasi. Need on ühed head meistrivõistlused, et ma võtaks selle nurga alt kokku. Aga kui nüüd natukene nagu sellele anda ka mingisugust nagu sisu või sa küsiksid veel, et põhjenda natuke, siis ma ütleks, et tegelikult mullu pärast kahe klubi lahkumist, loobumist, mida iganes, võis karta, et see hooaeg kujuneb keerulisemaks. Et tegelikult see hooaeg ikkagi isegi sellises olukorras näitas ära seda, et Eesti Premium liiga on väga elujõuline ja kas või see sama, kuidas Kuressaare võttis Levadial punkte ja ikkagi, et see alumine noh, kuik või seitsmik osutas tegelikult enamik ajas väärikat vastupanu, et minu arust on siit väga hea edasi minna selle suure eesmärgiga, et Premium liiga täisprofessionaalseks jätkusuutlikuks liigaks nii see ongi, et ma arvan, et siia võibki kõlpu panna, et seda oligi tarvis nagu tõestada ja see hooaeg seda tõestas. Kuid põnevust jagus ka esineliku selja taha. Viiendale kohale platseerus Paide linnameeskond ning järgnevalt vaatamegi seda, milliseks kujunes tabeli teine pool. Paide jaoks oli tegu teise hooajaga Vjatšeslav Sahovaiko käe all. Kuigi lootus neljanda koha peale mängimisest ei täitunud, koguti hooajaga rekordilised 51 punkti. Sellega korrati oma parimat ehk viiendat kohta.
Löödud väravate rekordid tähistab nüüdsest number 64. Viimased neli virutati möödunud nädalavahetusel, kui kodus Viljandi tulevik 4-1 kooriga alistati. Tolle mängu kangelased olid Paide hooajal omased. Suurte kogemustega liider, hea kvaliteediga võõrliigener ja andekas noor. Kuuendana lõpetas tänavu Tartu Tammeka, kes ei suutnudki Paidet kinni püüda. Seda hoolimata viimases voorus Tallinna Kalevi 2-1 alistamisest. Tartlaste esiründaja Tristan Koskor lõi Kalevi vastu oma hooaja 21. värava, ehk temas sai ülekaalukalt liiga parim eestlasest väravakõit. Võidukalt aitasid Tammekal hooaja lõpetada Sten Reinkord ja väravvaht Karl-Johan Pehter, kes püüdis Hidetoshi Vakui penalti. Just Pehter oli möödunud hooajal Tammeka mängu üks alustalasid. Suuresti tema abiga suudeti punkte röövida nii FCI Levadialt kui ka näiteks meistrilt Nõmme Kaljult. Tartu esindusklubi areng ja tegemised läksid väga hästi korda ka linnarahvale, sest hooaja jooksul külastas neid kokku täpselt 8000 inimest. Premium liiga 7. Tõusis kõva hooaja lõppu teinud Viljandi tulevik. 29 punkti märkis klubi iseseisva ajaloo parimat tulemust. Märkimisväärne on, et kui hooaja esimese 25 vooruga suudeti võita vaid 3 mängu, siis viimase 11 vooruga koguni 5. Marko Kristalilt kevadel treeneri teatepulga üle võtnud senine mängija Sander Post sai meeskonna tasakaalu ning suuresti Herol Riibergi, Rainer Peipsi ja Kristen Kähri panus rünnakul aitas klubi oma ajaloo kõrgeimale kohale. Esiliigast selleks aastaks üles kerkinud Tallinna Kalev pidi vaatamata suurtele lootustele leppima alles 8. kohaga. Kuigi Kalev suutis punkte röövida nii Kaljult kui ka Floralt, siis määravaks said duellid oma kaalukategooria vastastega. Pallivaldavast mängustiilist hoolimata lasti sisse lihtsaid eksimusi ja anti käest mitmeid eduseise. Kui esiliigas tõustes muutus meeskonna nägu päris palju, siis teine muudatuste laine viidi läbi suvel. Mitmed vigastused eesliinis ja muudatused kaitses tingisidki selle, et asjad ei sujunud kõige paremini. Küll aga tõestas Premium liiga legend, 35-aastane jaapanlane Hidetoshi Vakui oma 9 löödud väravaga, et kogemuse vastu ei saa. 9. lõpetas teine esiliigas tõusnud meeskond FC Kuressaare. 21 kogutud punkti ja viik Levadiaga, aga ka teistele suurtele löödud väravad näitasid, et sisu meeskonnas on. Kiita tuleb ka peatreener Jan Vasinskit, kes pani mehed aasta alguses uut süsteemi mängima ning saades aru, et taktikas on puuduseid, korrigeeris seda. See aitas tulemused oluliselt viisakamaks muuta. Saarlaste hooaja märksõnaks jääb aga hoopis Sander Laht. Aastat äärekaitsena alustanud ning seejärel nii poolkaitses kui ka rünnakul mänginud Laht lõi tabelid tagumisotsa satsi eest uskumatuna näivad 15 väravat. Sellega teenis ta parimate väravkütide pingerjas ülikõrge 7. koha. Laht skooris ka põhihooaja viimases mängus Pärnu Vapruse vastu, kes alistati 2-1. Kuigi sellest mängus võis loota põnevat heitlust väljalangeja selgitamiseks, siis Kuressaare enese taasleidmine ja Vapruse mannetu hooaja lõpp välistas selle. Vaprus kogus Indrek Selinski käe all küll 5 punkti rohkem kui mullu, kuid see neid esiliigasse langemist ei päästnud. Kui hooaja esimeses pooles vedas pärnakaid hullumeelseid väravaid põmmutanud Tõnis Vihmaja, siis tema hoo peatumisega rauges ka Vapruse minek. Tulemuseks 10. koht ja võimalus end esiliigas koguda. Nii jagunesid kohad, kuid üks klubi, kes osaleb järgmisel hooajal Premiumiigas, on veel selgusetu. Kahel järgneval laupäeval ootavad ees meid üleminekumängud. Need toimuvad vastavalt siis 17. ja 24. novembril. Neid matse saate vaadata Soccernet eest, seega hoidke silm peal. Ja sellega võibki hooajale joone alla tõmmata. Aitäh, et vaatasite ja olite meiega ning usun, et palliplatsil ja selle ääres kohtume õige pea. Kõike head, nägemist!